Alright, baphulaphula mandinamkele nani babukele emakhaya kule nkqubo yethu ethi #GBV apho sakhona abantu abakwi-relationship, especially abantu ke aba-abused. Nonke ke emakhaya namkelekile. Ecaleni kwam ke ndihleli naye ke uThandi. Thandi manikwamkele enkqubeni. Enkosi bhuti. Kunjani sisi? Ndikhona bhuti, kunjani? Alright, Thandi welcome. Lena inkqubo ke apho esingamshiya umuntu etheni engaphilanga, engekho healed, engekho recovered. Igama lami ke sisindu ngu-Cool Guy kule nkqubo ka-GBV. Sisi khawusixelele into yoba ke usivakashele ngantoni wena? Mna bhuti ingxaki yam ngulo bhuti endihlala naye unguZuko. Simane siba nokuxabana phaa naphaa noZuko. Xa singivananga kodwa ke ayonditheni. Ayonditheni kodwa unje ebusuku? Hayi bhuti ngibetheke ekhabhathini. Yeah, ke Thandi. Niqale nini i-relationship yakho noZuko? 7 years bhuti. 7 years? Endenzela kwanto. Yonke into yakwenzela. Bhuti. So ngokuthi masincede ngantoni ngokuthini? Ingase angayeka le nto uba xa sixabana. Niye kuxabana? Siye kuxabana. Inye nje qha ingxaki yenu kuxabana. Ingxaki yethu kuxabana bhuti. Abantwana ninabo? Asinabo. Anixabana abantwana? Bhuti. Okay ke. Simbize uZuko abekhona apha. Ewe bhuti singambiza. Okay. Baphulaphula emakhaya nani ke babukeli. Socela nje uZuko nje kafushane ngoba ke ukhona lapha phandle. Nanku ke uZuko sele efikile. Zuko. Masikwamkele tata. Shaphula kanjani? Yabonakala ba uyindoda manje. Sisikhokho. Awe. Kunjani tata? Uhle time kanjani? Alright, ngu-Cool Guy ke lo uthetha naye. Wamkelekile enkqubeni yamazi uThandi? Man itshele yami nje bra. Ewe? Yeah, good man. Into nayo uyayazi isizathu soba mayikabe uyakubiza apha enkqubeni namhlanje? Hayi, andazi okanye wena uyayazi mos kwakutheni andazi mina ndiyothuka ngoku. Sukuthi kayaziwa ndini namhlanje yena uyayazi. Kusubuza ukutsho kum. Yeah. Noba yena uyayazi uba ukubizela into ngazobizwa ngandini. Okay, khawutsho ke babe. Kwenzeka ntoni? Hayi ndimbizelile ngoba xa sixabana bendisekumane sixabana. Ngase xa sixabana ungandithi. Ndithini ke ngoku? Sendibali ixesha lami uliwastayo uba mandizomamela ukubhanqa ndithini. Ngena njani mna Pendo? Kutheni endilapha nakhona? Thetha Thandi. Ndithi bhuti bendicela mna nithethe naye uZuko ayeke le nto yakhe yomane undibetha. Zuko. Ndiyakubetha. Zuko. Hayi. Jonga kaloku ubunjani lo muntu ebusuku. Yabona ngulo muntu umbethile lo. Utsho yena futhi ya. Kutsho yena yamva uba ugqibotsho ngoku into yoba uthiyeke le nto xa nixabana into yoba umbethe. Hayi bendimbambe ungqubekile manje. Ungqubekile? Yeah. Unqutyekiswe nguwe? Andazi ke nokugilekile. Zuko. Zuko into engxaki yakho kwi-relationship yakho noThandi? Hayi akho ngxaki man bra. Ndamthanda man mntana. Yamthanda? Man. Xa umuntu umthanda ungamenza le nto? Hayi bhuti uyandithanda yena. Yesisi uvumela into yoba mawube yi-victim ngenxa yoba uZuko mhlawumbi kwenzela yonke into? Ekunikeza imali? Andiyiyo bhuti i-victim. UZuko sisuka kude kakhulu andikwazi ukuhlukana naye and andikwazi nokumbambisa ngoba kaloku uyandithanda. Akekho umntu wakhe wandithanda kanje njena ngoZuko. Zuko. Khotma. Uyamthanda uThandi? Yo la way bra. Ukhona into nayo ngaphandle kwakho uThandi? Bra. Into nayo umbethela ntoni? Hayi ke. Ndiyaxolisa ke love ya. Yazi into yoba into yokuhlukunyezwa nokubethwa kwabantu ababhinqileyo ayamkelekanga apha eSouth Africa. Ke ndiyive bra. Okay, uve loo nto. Uyayiqala uyiva apha le nto le? Sendibani ke ndiyive man ungakundicacisele man wena uwaziyo man. Kaloku ukuhlukunyezwa kwabantu ababhinqileyo ngumthetho, kukuphula umthetho loo nto. Salute. Uyayiqonda? Khotma. And ungabanjwa for 15 years uvalelwe ejele ngenxa yokusaya isandla umuntu obhinqileyo. Ukuhlukumeza abantwana nabantu abatheni ababhinqileyo akwamkelekanga bese even nakule nkqubo yam ayamkelekanga loo nto. Iyafuna ukuncedakala ngokwena kule meko kuyo? Hayi ndiyazibona impazamo zam kodwa yam ndiyathanda man bandincedakale man bandingalifumana uncedo bo. Yeah.
Okay, sizobiza ke psychologist njengangoku izoza apha izonceda imizuzu nje embalwa. Ndiyavakala ne? Sharp bro. Because kuyabonakala into yoba usisi nengxaki but wena uyamenzela yonke into njengomenzela yonke into njena akakwazi into yoba makabe uyakubophisa. But ke sofuna into yoba ke because i-relationship yethu asisichithi apha. Sharp. Qha siyazakha ii-relationships zabantu. Okay? Awe. So socela nje i-psychologist yethu ize izothetha nani apha. Molo mame. Molweni bhuti. Kunjani tata? Ndiphelele Nkosi Khona Akhonto. ngotata ngoku. Ndiphelele Nkosi Akhonto njani wena? Hayi siyaphila nathi. I-psychology neboba indlela enhle ngayo inje psychologist. Ngokukhulu ke apha enkqubeni. Siyakwamkela sisi. Kusisibani. Mandibulele igama lam ndinguSesethu Dlephu. I am the psychologist. Ndincedisana nabantu abaxabanayo baphakamiselana izandla balwe kwi-relationships. Ndiphinde kwakhona ndibe ngumntu nje okwazi ucacisa into njengomjolo. Ndiyaqonda. Mandiqala apha emjolweni ke xa ningabantu abathandanayo kufuneka uba nina umntu kwi-relationship ahlale kodwa bengathi umile. Uyabona uthi xa uhamba kodwa bengathi uyeza kwi-relationship. Ungabi ngumntu orelaxileyo kwi-relationship because xa urelaxile zezinto zenzani ichitha ixesha elinintsi lobabini niphele senibethana. Asibethani. Okay. Ndiyayazi ke abantu abangamaxhoba bayathanda uba ne-problem yoba babe kwi-denial stages. Apho umntu ethi akabethwa uyathanda. One, xa ukwi-relationship nethandana umntu okuthandayo akakuvisi kabuhlungu. Anivisani kabuhlungu and then anilwi anibethani because kaloku nikwi-relationship niyathandana niyakhulisana niyabuilda. Uyama ube ngathi uyahamba uze ube ngathi uyajika ume ube ngathi uhleli yi-relationship ke leyo. Ufana necango leteksi Yes. system. Uba ngathi uyalibala. Uyagula uphinde ube ngathi uyalibala. Uthi uncuma ube ngathi uyalila. Uthi uhleka ube ngathi uyakhala still. Kufuneka ungacaci uba uphi na emjolweni because wacaca uzodibana nenduku. Ayavakala sister. Uqala namhlanje ke ubheka phambili akuphinde kuliwe kwi-relationship akuphinde kubethwane. Kuyathandanwa, kuyahlonitshwana nje. Uba ngathi uyaya. Uba ngathi uyabuya ewe. Okay sister. Zokuya ngena le nto ithethwa yi-psychologist. Uba ngathi uyayifaka. Viewers emakhaya baphulaphuli babukeli emakhaya siyabulela kakhulu ke ngenkqubo ebesinayo apha kaThandi noZuko ebebezile apha to report i-cases ezokuhlala kwabo. Masibulele kakhulu naphaya kwi-psychologist yethu ibikhona apha yasinceda kakhulu ukwakha le relationship kaZuko noThando. Siyathemba ke into yoba bakhekile kakhulu kule nkqubo. Nawe mphulaphuli okanye nawe mbukeli ekhaya usahleli apho xa unayo ingxaki suthula kwi-relationship yakho musa ukuthula uba lixhoba ude ucaba uzode uvumele into yoba umntu okanye uhambe uye 6 feet under. Ayikho right loo nto mphulaphuli ekhaya. Report, shout out, bakhona abantu baba bakuncede uphile ubomi bakho ngendlela ofuna ngayo ungabi yo-victim. Right? Sithi enkosi kakhulu ke ngoba nithathe lithuba loba nikwazi into yoba nisibukele. Sithi see you same time, same place, same day. Thank you very much. Goodbye.